Тааттатын буоруттан талыллан тахсыбыт, кыргыһыы уотугар кыа хааны тохтубут, хотойдуу турунан хорсуннук охсуспут, өстөөҕү уотугар өргөскө түһэрбит. Тааттатын ааттатар албаннаах буойуну бар дьону кэрэхсиир кининэн киэн туттар, саханы үрдэтэр хорсунтан хорсуну кэмпэрдии суруйбат сир ахсын таппата. Андаҕар тылларын ааттаахтык толорбут албан аат уордьанын үс төгүл иилиннэ. Кэннинэн кэхтибэт кэмиэллээх сэриини кэнчээри ыччакка киэн туттар киһибит. Төрөөбүт улууһун Ытык Күөл иһигэр геройу киэн тутта оскуола ааттата, Иитимээйи сайылык сирэм күөх күөнүгэр өйдөбүнньүк бэлиэ ыраахтан кылбайар.